Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, basura summit sa siyudad kang Naga, ginibungo niya na aldaw. City Disaster Risk Reduction Management Office kang Naga, naka-blue alert na huli kang bagyong Ada. PNP Kamsur, mapasunod ni reshuffle sa mga chief of police. Naga College Foundation, nag-apply na para maging sarong university. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Micah Angeles. Para hanapan ng solusyon ang naglalalang problema sa basura sa syudad ng Naga, ginibungan niya na aldaw ang basura summit na inatenderan kan mga opisyal kan barangay asin syudad, pati naman ang manlain-lain na organisasyon sa syudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Points of convergence ng Metro Naga, basura. Lalamkaw or nabababa. Yung mga mainstay, bago po kami malaw sa mga Lahat na po sa workshop. Salamat po. Pinagibo ang basura summit ngunya na aldaw sa syudad ng Naga para pag-urulayan ang naglalalang problema sa basura sa syudad. Digdi pinagtukar na ang tamang pag-apon kan basura, bako lang responsibilidad kan mga opisyal kan syudad asin barangay, kundi pati na kan mga nakaistar sa syudad ng Naga. Ang pagsuway kan mga nalalapa, dahil nalalapa na basura, nahaloy nang pinagtukdo sa publiko ang hasta subuot ngunyan, dahil nasusunod. Sa 27 barangay sa syudad, sarusan na ang naglampas sa 50% waste segregation. Iniiyo ang barangay San Francisco na may lampas 70%. Ito po nga national ordinance pagabot po doon sa waste segregation. Iyo po ang pinasunod sa atong barangay kasi nag-comply po kita na kung saan nagagad kitang tabang, particular sa city government, kan panahon ni Mayor Ligasyon, asin sa solid waste management, sa babamayo po ni Engineer Martin, naghagad po ako ng padyak para mag-house to house campaign na magkuha na po kan mga basura ninda sa harong. Nakabakong araw po kan panahon naan mga basura, hinahalat pong umagi si mga traka na swamo para duman ninda idaklag sa nasabing mga truck na nag-aagi. Naglalaom man si Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office na dapat pagkatapos subuot kan summit, dapat aram na subuot kan gabos ang tamang pag-apon ng basura. Inako ni Engineer Martin na nakakaalarma na ang sitwasyon kan basura sa syudad. Iyo po nga ni, sinasabi ta kasubago, at the end of the day, pagkatapos po kaning activity ini, dapat tataon na kitang mag-segregate. Pandua po, aramon ta, anong oras talaga pigluluwa si basura? Pantulo, tipidun ta si basura. Pang-apat, dapat po kaya naaayos ta iniyo, once and for all, na mabawasan talaga si basura, pig-generate siya naga. Just imagine, 169.3 tons per day. Hali po yan sa 94, and then kang Christmas, 230 kita tons, kang New Year, 268. Kaya dakulao naman rin si basura. So, ang nahihiling tangon yan, ang sunod na nagreklamo nangon yan, si landfill na. Nagpaparong na naman yan basura mo sa landfill. Because dakulao si volume na pigtatambak ta. Naobserbaran man ni Mayor Lani Robredo na bako na lang kagamitan ang problema ngunyan pag-abot sa basura. Kung kaya pinag-imbitaran sa nasabing summit ang mannainaan na stakeholders sa syudad para sarabay subuot na tutukan ang solusyon sa problema sa basura. Kabali na digdi ang pagpasad ng mga ordinansa kung kinakaipuhan. Kaya never-ending si problema ta sa disiplina. Primero, si inot na problema ta kulang na maray si gamit. Paligit-ligit na papanuan ta naman yan. Ngunyan ang assessment ta, bako na sa ng gamit. Bako na sa ng tao. In fact, ang mga barangays, every weekend, pero buong weekend din da, since nagbagyo itong Typhoon Uwan, rabos. Pero, ako sige kong ikot naghahanap talaga akong basura. Ikaw ka mag-arali mahihiling. So, iniisip ta na magkaigong basura summit para garo multi-stakeholder na ito baga si buong plano, bako ng kanya-kanyang assignment. Pero igwa ng sarong assignment na Division of Labor Gabos. Tapos kaya inimbitaran si mga councilors para sa hiling na kinakaipuhan na ordinansang ipasa na.
Whether magtao kita ng positive reinforcement or magdagdag kita ng penalties, basta gibuhon ta na. At ang once and for all, matuldo ka na si problema sa basura. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nakiulay si Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office sa publiko na seryosohon ang schedule sa pag-apon asin paghakot kan basura. Nanotoran kan SWMO na matapos mahakot ang basura sa tamang schedule, igwa pagiraray subuot na nagluluwas o nag-aapon nin basura. Inako man ni Engineer Martin na huli kan nakakasabay ang saindang truck sa rush hour, nagiging kausa naman subuot sinda sa magabat na bulos kan trapiko sa syudad ning Naga. Ang purpose po kay ni inot si information dissemination na ipaabot po sa mga tao, not only sa barangay, pero pigahagad mi po si kooperasyon kang barangay, tabangan kita. Sa pag-implementar po kan si waste management mechanism, na once and for all, panag-agi na po si garbage collection trucks ta. Sana nang mag-apon. May nag-apon pa po kaya eh. Pag binalikan ta po ini, nagdadagdag po si cost of operation ta. Kaya po hagaran ta si partisipasyon ng barangay na tabangan kita. At least scheduling, at least bawalan si mga taon, mag-apon ka maning basura, susunod na lang na pag-agi liwat, dahil na mag-apon na, dahil makukolekta, because nauobligar po kita, saro kita sa commercial city, na may pigihilin po kitang dapat pinakamalinig kita sa Kamsur o sa Bicol. Simple po sa negosyo, kaya puhan po na mag-encaminar kita ng mga prospective businesses, pero kung maati po ang lugar, sa hiling ko po, dahil mangyayari. Kaya saro po yan sa pigihiling tanan. Tarabangan panlinigan ng Naga. Sa kasumpay na bareta, para kay City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Reynor Rodriguez, kaipuhan may disiplina ang residentes sa pag-apon nin basura. Maski pirang summit o pag-urulay ang gibuhon, kunda nakakanood ang tao, padagos na ang pagdakol kan basura sa syudad. Kung kaya ang pagbabago, kaipuhan subot magpuon sa lambang saro, urog na sa laog kan pamilya. Hindi po kita kayo ni madisiplina sa mga salirita. Eventually, aron na kita katang ibang lugar na naghahanap talaga ng source ng tubig na malinig. So, that's one. Second, si pagbaha, contributory kita. Aron na itong sinasabi ni Councilor Aris sa laog na sa sarong restaurant, hotel. Ako nahilig ko sa very arrogant na tipong pag nagkarapon niya o sa gilid sila na mga alken. Tapos parang sinasabi kang sa mo, then nga ko ko in the end, sa inyong dato yaapon. So dapat magkauba kita ng ordinansa na. Sa iba pang bareta, City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga, naka-blue alert status na huli kan bagyong Ada. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nagkapirang lugar na sa nasyon ang nakakamati na ning pag-uuran huli sa Tropical Depression Ada. Sa syudad din Naga, naka-blue alert status na ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, ininangangahulugan na kaipuhan ang pagpreparar kan mga kagamitan na gagamiton sa syudad en kaso mag-iba ang kamugtakan kan panahon sa masurod na mga oras. Susog kay Mr. Reynor Rodriguez, CDRRMO Head, pinagmumonitor ninda ang mga waterways as an evacuation center para sa mga residentes na maibakwar en kaso magkusog ang ura na mamatian sa syudad. Nag-attend po ako kang meeting sa region sa OCD at through Zoom para po ipahiling duman kung ano ang kanya-kanyang alert level status kang kada probinsya, pero kita alam po ang Leon City na represented duman dahil independent. So ako po ang sabi ko duman, naka-white pa po kita kaso maangbot. Sabihin po itong day-to-day operation, pero ngunyan po ma-blue na po kita, which means nasa preparation stage. Pag preparation stage, ang sabihin, pig-check na po si gabos ng mga assets including water, itong mga baroto, pig-check din si mga waterways, itong gabos na pwedeng anbawa si pining evacuation center, gabos na pwedeng magamit or gagamiton kapag may raot ning. Idinagdag pa ni Rodriguez na kung di mababago ang dalagan karaot ng panahon,
Mapanganuron asin maduros na may kaibanan na pabugso-bugsong pag-uuran ang mamamatian sa nakan syudad ni Naga abot aldaw nin Sabado. The good thing kung dahil po mababago ang projection, si Weather Manila Kasugma na which is closely related po sa UP NOAA, kaibahan naman po si sa DOST Pag-asa and si Sir Mike, ang sinasabi po pag mahilig mo duman hanggang Sabado naka-gray kita. So garo-araw kainin na cloudy, may duros, pero ang uran po minimal. Although si DOST Pag-asa ang pinasabi, naka-yellow kita, 50 to 100 siya. So, garo ito kaya general po baga permi ang approach. Garo ang mas applicable po duman itong mga nasa East Borough kang probinsya, meaning ining Caramoan, Seruma, Garcia Torena. So, garo spared po kita duman. Pero any time and anything can happen po kaya. So, basta si Kasugma hanggang projection hanggang Sabado, dahil nga po kita uuranon. Kung uwaman, mga bugso lang na itong garoto po bagang tagida na may amihan pa. So, pag amihan kaya mas manipis ang uran, araw po lang kayo na ma-experience na. Pero, we're monitoring closely po. Actually, nagpadara ng bagong si DOST Pag-asa, the same siya. So, hopefully, dahil magbago. Tanganing by Friday po, maka-update kita kung ang preparation na for Sunday kasi maagi ini duman sa may kadagatan. Pero kung magrani ini, siyempre ang sinasabi, ang Naga, pwedeng makamati talaga po ng pag-uran na 50 Permi man pagirumdom ni Rodriguez na maski anong oras, pwedeng magbago ang direksyon kan tropical depression ada kung kaya dapat perming maging preparado. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Cancel Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, kabali sa amay na nagpipreparar sa epektong pwedeng darahon kan tropical depression ada, iyo ang barangay San Francisco. Inabusuhan ni punong barangay Efren Nepomuceno ang sayang mga nasasakupan na maging preparado sa kaling kaipuhan mag-ebakwar urog na kung maglangkaw ang tubig baha. Maghagad man subuot tabang sa mga opisyal kan barangay para masiguro na salbado ang mga mabalyo sa mga evacuation centers. Na magpreparar, maghanda. Lalo na po duman sa binabaha ang sa indang lugar na dahil na po kita maghalat na halatun tapang magkusugang oran. Sa ngunyan ta medyo magayon pa po ang panahon, magtaga-preparar po kita, maghanda mangyari katong mga bagay na dapat kung may mga evacuar, preparasyon na kung anong dapat na dadarahon tapagabot sa evacuation center. Sa samuyang pagbabalik, mga nadadakop sa anti-illegal drug buy bust operation kan PNP sa Bicol, ipinapa sa irarom ngunyan sa mas higot na investigasyon. Yan as inibapang nangyenot ng mga bareta digdilang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance,
empowering the economy through mastering numbers and market, College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity, College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible, designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Pagkaibahan mo yan sa custodial facility kang Pasado alauna ng Major League pagkaalam ng hospital. Sinabi ni Pedro ang exception sa investigation. tayo ang apektado kang Padagos sa mga bareta. Bako na lang simpleng pag-iimbestigar ang pinagigibungo niyan kan PNP sa mga personang nadakop o naaresto sa mga anti-illegal drug operation. Mas higot asin hararom subuot na pag-iimbestigar ang pinagigibo. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ipinapasairarom mo niyan sa higot asin mas hararom na pag-iimbestigar ang mga personang naaresto kan PNP sa mga ginibo nindang anti-illegal drug bypass operation. Basado ini sa naging direktiba ni Acting PNP Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa gabos na PNP commanders. Kung dati ordinaryong proseso lang ang ginigibo kan PNP pag may nadadakop na drug personality, ngunyan mas intensify na investigation ang gigibuhon kan PNP partikularmente sa background kan mga suspect. Aaramon kan PNP kung may dati ng record ang suspect sa inagkukuan ni supply ni droga asin sa in pinagdadara. Ang aking pong napabilin sa aking mga commander sa baba ay lahat po ng tao na mai-involve dyan, mahuhuli nila, ay amin pong masisiya sa akin ang pagkatao ng mga yan. Ang pagkatao ng mga yan. Ano po ba ang mga previous records ng mga yan? Saan po ba nanggaling ang mga tao na yan? Saan po ba yan sila kumukuha ng supply? Yan po ba ay galing po sa ang lugar, dinadala dito sa aking probinsya o sa kanayunan ng Bicol? Ano po ba, yan po ang aking tapupinin sa kanila. Kaya po kung dati po ay yung ordinary documentation, regular documentation and filing of case, ngayon po hindi po. Intensified background investigation. Daw man da isa angat ang kaso laban sa mga suspect. Dahil subot digdi natatapos ang trabaho kan PNP, sabi ni Acting Regional Director Police Brigadier General Miranda. Kagaya po yung mga nangyari mga accomplishment recently, yung mga involved po doon ay hindi po namin tinigilan. Na-file ang kaso na isang pa sa hukuman, pero hindi po doon natatapos ang aming trabaho. Sa likod po nun ay may mga gawain pa po ang inyong kapulisan, ang inyong team Kasurog Cops, upang mas alamin pa po yung mas malalim na detalye. Ngayon po, ay hindi ko po mas ma-disclose o masasabi sa inyo yung ibang estratehiya sapagkat alam niyo naman po, di ba, kung anong dahilan. Pero po, makakaasa po kayo na ang inyong team Kasurog Cops Bicol, itong mga commanders ko sa ground, they are on full watch 24/7 against these illegal drug peddlers. Kasi po alam natin na napakasama po ng epekto niyan. Hindi lang sa ating mga kabataan, sa ating mga kapwa, sa pamilya, kundi sa ekonomiya nakaka-apekto yan. Mientras tanto, kabali sa plano ngunyan kad PNP Bicol na pakusugon ang relasyon sa prosecution para lalong mapapusog ang kaso laban sa mga suspetsado. Tubod si Acting Regional Director Police Brigadier General Miranda,
na kung pusog ang relasyon kan PNP sa prosecution o fiskal, siguradong mahahatulan asin makukulong ang mga suspetsado. Na pag-iingin pa namin ang aming pakikipag-ugnayan sa ating pong prosecution upang mas matibay po ang mga kaso na maisampa po natin laban sa kanila. Kasi po, yan po ang susi, yung magandang ugnayan ng kapulisan at ng mga piskalya upang pagsampa po ng kaso ay mas matibay po at makakasigurado po tayo na sila ay makukundig at madala sa kulungan para pagbayaran din yung mga ginagawa nila. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Pinag-ibahan man ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., PNP Provincial Director kan Camarines Sur, si Police Brigadier General Erosito Miranda, Acting Regional Director kan PNP sa Bicol, sa sayang pag-courtesy call kay Provincial Prosecutor Richard Cu kan Camarines Sur. Ang pagbisita kan General ang pagpapahiling subuot ning pusog na coordination kan PNP as in Prosecution Office para sa epektibong pag-administrar kan hustisya as in pagmantinir kan paz y orden sa probinsya. Mientras tanto, nag-courtesy call man si Police Brigadier General Erosito Miranda, PNP Acting Regional Director sa Bicol, kay Major General Alduin Almase, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army kasuudma. Sa pakikipag-ulay ni Police Brigadier General Miranda kay Major General Almase, siniguro kan mga ini ang higot na koordinasyon sa 9th Infantry Division Philippine Army urog na sa kampanya sa seguridad sa rehiyon. Tinauan importansya man kaini ang information sharing as in joint operation. Siniguro man ni Major General Almase ang bilog na suporta sa kapulisan bilang katuwang sa pagpapautob kan lay as in paglaban sa insurhensya as in kriminalidad. Sa police report, Camarines Sur Police Provincial Office, mapasunod din reshuffle sa mga Chief of Police. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ngunya na taon, bako lang ang Naga City Police Office ang nagpasunod ning reshuffle sa mga station commanders. Maging ang Camarines Sur Police Provincial Office ang mapasunod ding reshuffle sa mga Chief of Police sa Municipal Police Station. Sinabi ni Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. kan PNP Camarines Sur na ang mga COP na marireshuffle o mariribump sa pwesto, iyo si mga kinulang ang performance kan nakalis na taon matapos ang naging assessment kang CSPPO. Tinawan doon ni Police Colonel Olalia na nakabase sa performance kan sarong opisyal ang pagbugtak sa indas sa pwesto bilang Chief of Police sa mga Municipal Police Station. Regarding sa mga Chief of Police, ngayon bagong taon, 2026, inassess namin ang mga performance natin mga Chief of Police. Definitely magkakaroon tayo ng revamp sa mga other Chief of Police na hindi or kinulang sa kanyang performance. Kasi performance-based ang pag-designate sa kanila sa position as the Chief of Police. Mientras tanto, mayo pa man pinangaranan si Police Colonel Olalia na Chief of Police na malilipat ning ibang destino. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, nasibot ang mga residentes kan Zone 6 Barangay Panikman, Karamoan, Camarines Sur matapos madiskubre kan parasira na si Joselito Ortil ang sadit na kabaong nayaon sa pangpang kan dagat. Tulos man ipinaaram ni Joselito Ortil ang nahiling nindang sadit na kabaong sa mga opisyal kan barangay na tulos man nag-report sa Karamuan Municipal Police Station. Ang kabaong posibleng inatong hali sa Camposanto kan Barangay Uring na yaon lang sa gilid kan dagat. Nakipag-koordinar man ang PNP as in MDRRMO sa Karamuan Rural Health para sa tamang inspeksyon as in pagrekisa sa nasabing kabaong. Sa iba pang police report, 60 grams ng pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad 408,000 pesos ang nakumpiskar sa 43 years old na vendor na si alias Ricky kan syudad nin Iriga matapos ang pinagibong search warrant operation kan mga operatiba kan Iriga City Police Station sa residensya kan nasabing sospek sa Zone 1 Diversion Road, Barangay San Francisco kan nasabing syudad.
Pinag-aaraman pa kan mga otoridad kung sa inhali ang nasabing ilegal na droga. Sa iba pang bareta, bakulang pang Alert Level 3 kan Bulkang Mayon ang ginigibong preparasyon kan Bicol PNP sa pamamayo ni Police Brigadier General Erosito Miranda. Dagdag pa ni Acting Regional Director Police Brigadier General Miranda, nakahanda naman ang PNP personnel kan Camarines Sur Police Provincial Office as in Naga City Police Office para simbagan ang pangangaipuhan kan Albay in kaso maghagad tabang. Sa ngunyan, kaya pa kan Albay Police Provincial Office na bantayan ang seguridad as in kaligtasan kan mga taga-Albay. Tinaas na po ang alert level. Ang ating pong preparasyon hindi po naaayon sa alert level. Mas lagpas po. Mas lagpas po. So, ngayon po na alert level 3, ay ang preparasyon po namin 5 na po. 4 and 5 na po. Kaya po, si PD Kamsur at si City Director Naga ay may handa na pong mga tao. Nakahanda na pong mga tao nila upang tugon sa pangangailangan ng Albay. Sa ngayon po, kaya pa pong tugunan ng Albay PPO ang mga gawain na nauukol sa pagsisigurado ng kaligtasan ng ating mga kababayan doon sa bayan ng Albay. Ang 6 to 8 kilometer permanent danger zone po ay maayos na po natin nababantayan. Meron po tayong identified 8 border control points. May deployed po tayo ng mahigit 1,000 tao na nagpapalitan po sa 24 oras. Binabantayan po natin maigi sapagkat po alam naman natin na ang experience ng mga nakaraan ay pupunta sa evacuation pagdating ng gabi, mabalik. So ngayon po, mapapansin nyo, wala na po yun. Iniiwasan ko na, kasi mahirap po na bumalik sila doon at maipit. Mga problema po, hindi lang ang kapulisan, kundi yung iba pa po na engage sa security. Kasi po, ipupuntahan natin sila, magiging at risk tayo. So iba na po ang template na yun. Kami po sa buong Bicol Region ay prepared. Ang Sorsogon po, aktibo rin ng mapulusan. Pero meron din po siyang contingency na reserve para po tumulong sa Albay. Sa iba pang bareta, padagos na naka-standby ngunyan ang 200 na personahe kan Reactionary Standby Support Force kan Camarines Sur Police Provincial Office na inaapod na Task Group Mayon. Sa enot na plano, 50 personnel sana ang nakatagamang ipadara sa probinsya ng Albay, alagad dinagdagan ini asin ginibong 200 in kaso maglala ang pag-alboroto kan Bulkang Mayon. Susog ki Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. kan PNP Camarines Sur, nakahanda ang sa mga personahe anuman na oras kaipuhan sindang i-deploy. Yes, initially may 50 tayong personnel na for deployment sa task group Mayon. Ngayon ay yung 50 ginawa na natin 200. Just in case mag-escalate yung sitwasyon, may additional 200 pa kaming personnel ready for deployment. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation nagsumiter na ng application sa Commission on Higher Education para maging sarong universidad. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kate De La Torre. Pormal na nagsumiter latag nin aplikasyon ang Naga College Foundation Incorporated sa Commission on Higher Education para maging saro ng universidad. Pinanginotan mismo ni Naga College Foundation President Mario C. Villanueva ang grupo na nagpasiring sa opisina kan CHED Regional Office 5 sa Legazpi City, Albay kan nakaaging semana. Mainit man ang naging pag-ako ni Dr. Demetrio P. Anduyan Jr., ang direktor kang CHED Regional Office 5 sa bilog na grupo kan NCF, kaiba sina Dr. Nora Elizabeth Maniquez, Dr. Sheila Valid Bordado, Vice President Tina Rose Castro Verde, Dr. Edwin Bernal, Dr. Alex Navarroza, asin si Assistant Vice President Nico Ogarte. Sa aplikasyon bilang university, halawig ang proseso asin dakol na requirements ang kaipuhan makomplay bago masalidahan ang pangaran kang eskwelahan pasiring sa Naga University Foundation. May 8 requirements na kaipuhan matapos para masigurong pwede na ining maging sarong universidad. Well, we have been actually on this for the past 3 to 4 years, maybe even beyond, 5 years ago. We are putting in all the necessary requirements with regards to level of accreditation of our courses,
putting up our infrastructure such that it's of high quality, training of our faculty, hiring of good faculty and qualified faculties, and so on and so forth. So ano yun, hindi biglaan yan. No? We have been doing the very basic for us to be able to qualify on the 8 items that are needed for us to be assessed if we are ready to be a university. And we have given the application to CHED last Friday na compiling all the requirements and saying, okay, ito nagawa na namin, and then we will be waiting for them to make an inspection and assessment of the documents. So it might be a long process, no? But it's making sure that we would really be moving towards from a college to a university, and we would be future ready for this. Dagdag pa ni President Mario, magkakaiwa maning pagbabago pag-abot sa laog kang school system. Say there is going to be changes except that we would be requiring, iba kasi ang requirement ng university as a college, no? Mas stringent ang university in terms of qualification of faculty, number of qualified faculty, full-time faculty, and so on and so forth. Mas tumaas yung level. No? Now, being a university, alam naman natin, is a symbol, no? And it's an approval by the government that you're a university, that you can really offer more quality education, di ba? Following a certain requirement from the government between a college degree and a university degree. No? And aside from I think it's really about time for NCF, and we believe that we are ready for 78 years ng Naga College. So I think we are ready to be a Naga University Foundation. Ang nasabing aplikasyon patunay kan padagos na dedikasyon kang NCF para magatod ning excellence sa edukasyon asin mapalawig ang sa idang serbisyo pati na ang programa para sa mga estudyanteng Bicolano abot sa panahon na maginaining sarong universidad. Para sa GNN TV48 Naga, Kate De La Torre, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bico Affairs. Day malingon na i-follow ang saming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa saming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Micah Angeles asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, lights lighting your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.
Moraga,